Tere, mina olen Ülle Puu ja täna ma teen kolmanda video, mis on seotud selle praeguse aastaga 2023. Nii nagu ma teises videos rääkisin, et 2023, et ma tegin selle aasta nagu pooleks. Et 20 on kohtumõistja taro kaart ja 23 sellist kaardi suures arkaanis ei ole. Selle tõttu 2 plus 3 on 5. Viis, mis on Hierofanti kaart. Minul on siis Rider White kaardid ja selline minu... Vabandust. Hierofanti ehk siis paavsti kaart välja. Siin paavst on väga mõjuvõimas. Ta on võrdväärne keisriga, kuningaga. Ta küll ei ole nii, ta ei sümboliseeri tarokaartidest nii egotsentrilisust, vaid pigem ühiskonda, suhtlemist, rahvast ja rahva teenriks olemist. Aga kuna tema on ikkagi siin väga jõulisel positsioonil, tema taga on kaks ilmetud halli posti, mis on ka duaalsus ja kahe vahel olemised, maa ja taevas. Tema istub troonil, tal on kõrge seljatagune, tal on tugev seljatagune. Ja ka see aasta inimesed otsivad usku, lootust, armastust ja tugevat seljatagust. Siis... Ristid tema selle rüül ja jalgadel näitavad ka, et ta on millegi kõrgema nimel tööle rakendatud. Sümboliseerib ka usklootus armastus, hing, vaim, keha ja ka maa, see vahepealne osa ja kosmos või taevas. See kaart sümboliseerib... õppimist. Õpetaja ja õpilane. Sa saad see aasta teada, kumb sina oled. Kas sa oled õpetaja või oled sa õpilane? Kas sa lähed kooli ja hakkad midagi õppima? Siis kindlasti see kaart soosib väga hästi selliseid kõiksuguseid õpetajaid, teejuhte, mentoreid, vaimseid selliseid õpetajaid, kes tegelevad ühiskonna paremaks loomisega. Ja mõnest võib-olla saabki see aasta õpilane, mõnest võib saab see aasta õpetaja. Ja see paavst on siis õpetajate õpetaja. Mõnest saab siis õpetajate õpetaja. See kaart armastab ka rituaale. Ta on teatud mõttes seotud ka okultismiga, religiooniga kindlasti. Ja ta sümboliseerib ka sellist sõna otses mõttes abielu ehk liitu. Kas nüüd siis see aasta tuleb rohkem abielusid kui tavaliselt? Ei tea, aga see on soositud. Ametlikud abielud. Kuna see kaart armastab väga traditsionaalsust, siis pigem on soositud mehe ja naise vahelised abielud ja liidud. Aga laiemas perspektiivis on see riikide vaheline abielu ehk riikide vaheline liit. Läbi seadusandluse, läbi seaduslikkuse. See tähendab ka seda, et riigid panevad seljad kokku. Võib-olla tuleb keegi kolmas riik, kes ütleb, et te peate, need kaks, kes siin ees siin käpuli on, et te peate ühinema, te peate looma ühisosa, ühise liidu, Euroopa liiduga ühinema, NATOga ühinema, et sest kuna see on ikkagi selline võimusümbol
ja varasemal ajal see võimusümbol ju valitses riigipeade üle, riikide ja lihtinimeste üle. Nüüd tal on võim ikkagi Vatikanis, ja. Aga et kui suur võim on tal praegust, no ei tea, sest see kaart sümboliseerib ka selliseid varjatuid asju. Ja kindlasti tahetakse midagi varjata. Ja kogu aeg on ju varjatud. Et see liht inimene ei tea midagi. Tema eest tulebki varjata, muidu ta läheb amokki jooksma. Nii. Nagu kohtumõistja kaardil, nii ka see kaart näitab, võib näidata selliseid saatuse õppetunde. Nii et ka see aasta on saatuse õppetundide aasta nii liht inimestele kui ka riikidele, kui ka kõigile neile, kes on seotud õppimise ja õpetamisega ja samamoodi internetiga. Sest kõik, mis on seotud ajakirjandus, internet, igasugused podcastid, sest see kaart on seotud rahvastega, suhtlemisega, informatsiooniga, informatsiooni edastamisega, vahendamisega, et ka vahendajatele, ükskõik mil moel vahendajatele õpetaja vahendab teavet õpilasele. Äritegevuses on vahendaja. See soosib nagu vahendajat ja vahendajatele sellist head aega. Et mingisugused eluvandkonnad lihtsalt tõusevad olulisemale tähtsamale kohale. Internet, teadusuuringud, õpetamine, mentorlus, vahendustasud, vahendamine, igasuguste rituaalide tegemised, prognoosimine. Prognoosimine on ju väga hea, teaduslik prognoos. Mitte ennustamine, vaid just prognoosimine, teaduslikud prognoosid. See on armastus usu teaduste, filosoofia ja õppimise vastu, millegi avastamise vastu. Poolt siis, mis ma siin vastu ikka räägin, poolt. Ja oleme kõik poolt. Kaart kutsub sind õppima ennast paremini väljendama, paremini suhtlema, vabastama enda vaimseid võimeid. Selle paavsti kaardi kohta on ka öeldud, et ta on kanal sellise halastuse ja armu kanal. Et võibolla need ongi siin kaks siin ees, et ühel on punased roosid, mis on armastus, ja teisel on need liiliad, puhtus, süütus, arm. Et ongi armastuse ja halastuse kanal. Aga antud juhul, okei, et need sambad võivad olla armastuse ja halastuse kanal, ja siis ta on ikkagi vahendaja. Ja öeldakse tegelikult, et universum ja kõrgemate jõudude ja Jumala vahel ei ole tegelikult vahendajat vaja. Et seda on kogu aeg nagu varjatud ja valetatud inimestele, sest inimene on võimeline ise looma otse kontakti Jumalaga, mis on sinu enda sees, ja Jumalaga ehk universumiga, kõrgemate jõududega, mis on kõrgemal ja on valmis selle otse kontakti looma. Et sellel vahendajal see tõttu on selline, noh, minu mõistes natuke siuke nagu kehva maine. Et see vahendusprotsess ei pruugi ikkagi siiski olla alati selline aus, süütu, armastav. Ta võtab siit vahel kasu kõvasti. Ja sul ongi vaja vaadata, et kui palju sa kellegi lased kuskilt kasu võtta siis. Et kas on päris liik kasuvõtja. Sepast, et eks kasu peame me kõik teenima. Kõigel peab ju kasu millegist olema, et sa kasu sellest, et sa õpid midagi ja rakendad seda oma ellu. Ka inimesele võib see kaart märkida ka seda, et liikselt palju pööratakse tähelepanu teiste inimeste arvamusele.
ühiskonna arvamusele, autoriteetide arvamusele. Et kõik, ükskõik mis õpetaja või autoriteet on, siis see on puhas kuld, mis sealt tuleb. Ei pruugi olla. Kahtle kõiges, mida ma räägin, ja kahtle kõiges, mis räägib naabri Mati ja naabri Kati või siis keegi autoriteetne isik. Ja tuuri välja, kas see on ikka tõde või ei ole. Ja teatud teave käitumismustrid võivad seetõttu minna vastuollu sinu enda arvamustega või tõekspidamistega. Ja selle asemel, et sa ise vastutaksid, sa lükkad selle vastutuse sujuvalt kellegile teisele. Et ongi see, et tuleb võib-olla see mentor, kes vastutab sinu õnne eest, või tuleb abikaasa, kes vastutab sinu õnne eest, tuleb teine riik, kes vastutab sinu õnne eest, et see on vastutuse lükkamine kellegile teisele. Siis siin all on kaks ristatud võtit. Ja võtmed on ju selleks, et uksi lahti teha. Kaks sammast, kaks õpilast, kaks võtit, kaks tõde, mis teevad uksed lahti. Et see tegelikult avab su südame uksi, sinu vaimu ja kolmanda silma ust. See avab võimalusi, võimaluste uksed. See on nagu see juhitud rännak, kus sa lähed mööda koridori ja öeldakse, nii sa lähed kuskile ukse taha, millise ukse sa lahti teed. Sa teed selle ukse lahti, mis seal taga on, mida sa näed. Et sul peaks olema julgus siis nuputada, välja mõelda, aga katsetada, et kui ma võtan selle võtme ja sellest uksest sisse lähen, mis selle ukse taga on. Üks uks läheb kinni, teine uks läheb lahti. Ka selline vana ütlemine. Ja see kaart tegelikult näitab, et sul ongi vajadus olla vajatud, oluline, tähtsam. Sest see on ikkagi tähtis kaart. Aga hea, et jällegi siin on valida, et kas sa oled siin, kes palub, või sa võtad selle rolli, kes vastutab teiste eest, kuigi neil on siin võtmed vahel, et mõlemad saavad siit võtmed võtta ja oma ukse valida. Nad ei peagi vahendaja käest, nad lähevad vahendaja käest küsima, palun, kas me võin need võtmed võtta ja ukse lahti teha. Ja tema otsustab, kas võib või või, et keegi teine otsustab. Aga nad võivad need võtmed ju niisama ka siit võtta. Võtta see võti ja mine ja tee ja ole ja võta vastutus ise endale. Sul peab olema sellest nagu julgust. Et seda teha. Siis paavst öeldakse ka, et on hinge karjane. Et keda ta siis karjatab on ja. Et eesti keel on siuke huvitav, et inimene karjatas valju häälega. Et ka on nagu karjatamine on ja. Et võib-olla see aasta toob ka sellist karjumist endaga kaasa, kus autoriteetsed inimesed isegi karjuvad ja karjatavad. Aga hingekarjane karjatab ju inimhingi, aga sul on olemas see võti võimalus leida see uks, kuhu see võti sobib. Ja ise enda hinge ise karjatada, ilma selle vahendajata. Ja loomulikult see paavst ütleb, et minul on õigus. Te peate kuulema seda, mis mina teile ütlen. Ja. Aga sa võid ka ise selle rolli võtta ja uskuda seda, mis toimub sinu enda sees, sinu endaga, nii vaimses kui füüsilises mõttes. Ja kuhu poole sina tahad oma suunad ja sammud seada. Hierovanti kaart tööalases võtmes soosib sellist ühiskasu teenivaid ettevõtteid, mitte otseselt sellist üksiküritajat, aga kui see üksiküritaja teenib inimkonda,
aga ma arvan, et kõik ettevõtjad ju teenivad ise endale kasumit, aga teenivad ka mingil moel annavad tootlust kasumit inimeste heaks, inimeste hüvanguks. Aga see soosib ka sotsiaalvaldkonda, sotsiaalvaldkonnaga seotud projektid, heategevuslikud projektid. Ja ta viitab ka sellele, et ebaeetilised tegevused saavad kiiresti karistatud, aga et karistus ei tule antud juhul siis universumist, vaid karistus tuleb kellegilt vahepealselt tegelaselt, olgu see siis riik, politsei, maksuamet, maksu- ja tolliamet, sinu enda ülemus. Ühesõnaga, see kaart soosib eetilist äritegevust ja eetikat. Aga noh, paavsti kaart vast sõjatandril olevatel inimestele leidub ka siit armastust ja halastust ja aitab nende õnnetute hingade korjamisest, mis on läbi vägivalla lahkunud, et see eelmine aasta on olnud ju küll nagu hingi on niidetud nagu vikatiga, et on lõikuse aeg. Ja minevikus tehtud ebaeetilised otsused võivad nüüd saada probleemseteks kohtadeks ja ongi aeg nüüd õiglus jalule seada. Aga jällegi, et kes seda jalule seab, et kas sa sead seda sina ise, kellegi teise abil või on keegi vahendajaks, kes teeb seda sinu eest. Kõike head ja järgmiste kohtumisteni.